Naalakkersuisut imigassaq pillugu politikkissamut innersuussutit saqqummiussaat sunniuteqarnerloriaannaasut Atassummi siulittaasoq Aqqalu C. Jeremiassen isumaqarpoq. Immaqa toqqammaviusumik ajunnginnerpaamik eqqarsarluni suliaagaluarpoq, kisianni aamma ajornerpaamik kinguneqartarsinnaaneq eqqarsaatigisinnaagatsigu. Ataasinngornermi oktoberip arfernganni allanittaaq nutaarsiassaateqarluta Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqassaagut. Meeqqanut kinguaassiuutitigut innarliisarnerit sivisoorujussuarmik pineqaatissiissutaasariaqaraluartut innuttaasut isumaqarput. Eqqartuussutinut pineqaatissiisarnermilu innuttaasut isumaannik Naalakkersuisut inatsisinik ilisimasalinnik misissuititsimmata ilaatigut taama inerniliisoqarpoq. Misissuineq Naalakkersuisunit inniminnerneqarsimasoq ilisimatuumit Ilisimatusarfimmilu inatsisinik ilisimatusartunit suliarineqarpoq. Meeqqanut innarliinerit sivisoorujussuarmik pineqaatissiissutaasariaqaraluarnerannik innuttaasut isummertut aammalu ilaat pinerluttulerinermi inatsimmi killiliussat qaangerujussuarlugit pineqaatissiissutaasariaqarnerannik isumaqartut inatsiseqarnermut naalakkersuisoq Naaja H. Nathanielsen oqarpoq. Pinerluttulerinermi inatsisip ullutsinnut naleqquttuunissaa aamma innuttaasut naapertuilluartoqarneranik misigisimanissaannut naammassinissaa Naalakkersuisunut pingaaruteqarpoq. Siunissami eqqartuussiveqarfimmik qanoq aaqqissuussinissatsinnut nalunaarusiap inerniliussaa paasissutissanik tunngavittut atugassatsinnik tunivaatigut. Eqqartuussitinut pineqaatissiinermilu killiffinnut innuttaasut isumaannik misissuineq nutaaq tamanut ullumi saqqummiunneqarpoq. Hashimik anngiortumik eqqussuineq, nakuuserneq, pinngitsaaliilluni atoqateqarneq, meeqqanik innarliineq, toqutseriarneq aamma mianersuaalliorluni toqutsineq qanoq pineqaatissiissutaasariaqarneranik innuttaasut aperineqarput. Innuttaasunik ataatsimiititsisarnertigut innuttaasullu isumaannik qarasaasiakkut apersuinertigut innuttaasut isumaannik paasiniaasoqarpoq. Sivisunerpaamik pineqaatissiissutaasartut ukiut quliniit ukiut 16-inut sakkortusineqarnissaat pillugu inatsisissatut siunnersuut Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinneranni oqaluuserisassat aamma ilagaat. Eqqartuussiveqarneq pillugu killiliussat nutarterneqarnissaat siunertaralugu nalunaarusiap inerniliineri inerniliussallu oqallisiginiarlugit Inatsisartuni partiit tamaasa qaaqqusimavakka. Partiit isumaat tusaassallugit qilanaaraara, tassami eqqartuussiveqarnerput aamma eqqartuussiveqarnitsinni tunngaviusumik malittarisassat tassaasariaqarput, tamatta tapersersorsinnaasassagut aamma tapersersugassagut. Piffissap pineqaatissiisarnermi sivisunerpaamik killiliussap ukiuni quliniit 16-inut sivitsorneqarnissaannik Inatsisartut inatsisissaattut siunnersuut oktoberip 22-ani aappassaaneerlugu oqaluuserineqassaaq. Taava maannakkut iserfigissavarput nutaamik teknikkip atortuusersiveqarfissaa. KNR-ip inerisarnerani aallarnisaaqqataasoq timersornermilu kattuffilerisooq Nathan Biilmann 78-inik ukioqarluni tallimanngormat unnukkut toquvoq. Eqqaamavara ulloq siulleq pissangasorujussuulluta marluulluta taamanikkut ilinniartunngorpugut. Nathan Biilmann KNR-imi teknikkeritut 1966-imi ilinniartunngorpoq. Teknikkeritut kingusinnerusukkullu teknikkerinut pisortatut sulivoq. Alianaak, Niels Pavia. Aap. Naamik taamani, aap, aallarteqqaaratta. Maannakkut atortugut taamanikkornit allaanerungaatsiarput. Nathan Biilmann KNR-imi aallarnisaasunut ilaavoq. KNR TV 1982-imi aallartinneqarmat nunatsinni TV-mi aallakaatitassiani siullerpaani suleqataasarluni. Qanorormiut aallarteruttoramik. Pisunut immikkuullarissut assiliiviup isaatigut takunnillaqqissutsimigut sineriammi aallakaatitassiarpassuit pitsaassusaasigut kivitseqataaffigisarpai. Taava maannakkut control roomimut iserpugut. Tassa taanna maannakkut studiami immiussoqartillugu immiussarfiuvoq. Nathan Biilmann 2013-imi soraarninngoraluarpoq. Sivitsorianngitsorli KNR-imut uterpoq. Ukiorpassuit kingulliit KNR-ip toqqorsiviani minnerunngitsumillu digitalinngorsaannermi suleqataavoq aallakaatitassiat nalunaaqutap akunnerpassuinik sivisussuseqartut digitalinngorsarlugit, taamaasilluni videot atorlugit toqqorterisoqartarsimaneraniit aallakaatitassiarpassuarnik tammatsaaleeqataavoq. Maannakkut iserfigaarput siunissami aallakaatitsisarfissaq, taanna atortulersorneqassaaq. Nathan Biilmannip qimattarai panini pingasut ernuttanilu. Naalakkersuisut imigassaq pillugu politikkissamut innersuussutit sisamanngormat saqqummiuppaat. Killilersuineruneq sunniuteqarnerloriaannaasoq Atassummi siulittaasoq Aqqalu C. Jeremiassen isumaqarpoq. Imigassaq aalakoornartortalik pillugu ukiuni arlalinni politikkissamut ilisimatusarnermut tunngavilimmik. Imigassamik aalakoornartortalinnik arfininngornermi, sapaammi aamma nalliuttuni kiisalu meeqqat ulluanni juunip aallaqqaataani tuniniaasoqartassanngitsoq. 21-nik ukioqalereersimagaanni aatsaat imigassarsisoqarsinnaalissaaq. Imigassaq aalakoornartortalik pillugu politikkissamut ilisimatusarnermik tunngaveqartunik inassuteqaatit Naalakkersuisunit sisamanngormat saqqummiunneqarput. Atassummit tamanna isumaqatigineqanngilaq. Immaqa toqqammaviusumik ajunnginnerpaamik eqqarsarluni suliaagaluarpoq, kisianni aamma ajornerpaamik kinguneqaratarsinnaaneq eqqarsaatigisinnaagatsigu imerniartarfiit ammasarneri sivikitsingaanni arfininngornikkut matoqqatittaleraanni, imigassaarniartut anngiortumik assigiinngitsut paajinnut tuniniaaseq tamakkununnga iluanaarujussuarnertut isikkoqarsinnaagami. Killilersuineq atuutillugu unioqqutitsillutik angerlarsimaffinniit tuniniaanissamut periarfissiiuassasoq Aqqalu C. Jeremiassen isumaqarpoq. Tassami maannakkumut oqaannarta imigassaq killeqartuartillugu qernertuliorneq ammaanneqaqqajuaannarpoq. Imerniartarfiillu matusartuartillugit, matusarfeqartuartillugit. Imigassap akimigut qaffaavigineqarnissaa inassuteqarmi anguniarneqartunut ilaavoq. Akinillu qaffaaneq kingunerluuteqarsinnaasoq Atassutip siulittaasua isumaqarpoq. Isumaqarpunga imaappoq Atassummi akitsuigaluarutta tassa kinguneriinnartussaavaa, pisissutissaq annikinneruliinnassooq suli pisiarissuai. Imigassamut politikkissamut inassuteqaat Atassummit isumaqatigineqanngilaq. Taamaakkaluartorli inassutigineqartut ilai isumaqatigiissutigineqarsinnaasoraat. Pisariaqavissussappat naaperiutigisinnaavarput 21-lut qaqinneqarsinnaaneri, qullartinneqarsinnaaneri ukioritinnaavarput imigassarsisinnaanermut. Imigassartortoqarsimatillugu suliartunngitsoortoqartarnera innersuussuteqarnermut tunngavigineqarnera Aqqalu C. Jeremiassenimit illuatungilerneqarpoq. Taakkulu matooraanikut aaqqinneqarunnanngillat, ajornerulersinneqaannarsinnaavoq. Killilersuineq ajoraluartumik killormut ilaatigut kinguneqartarami. Assigiinnarpaa tassani ikiaroornartut maannakkut aqqusinermut qanorluunniit nalunnginnittut ingerlaannaq pissarsiarisarpaat. Aamma imigassaq taamaappoq maannakkut. Atassummiit killilersuinerulernissat isumaqatigineqanngillat, allatut aaqqiisoqarnissaa kissaatigigaluarpaat. Eqqaamasassarput naaginnarpoq inuiaqatigiit nammineq qangalili Atassummiit kaammattuutigilerparput imigassartortariaaserput eqqartulaartigu. Inassutiginiarneqartut amerlanerit isumaqatiginngikkaluarlugit Inatsisartuni eqqartulertinnagu aalajangertoqavissinnaanngitsoq Aqqalu C. Jeremiassen naggasiivoq. Apeqqutaavoq qanoq partiit allat isummerumaarnersut. Una innersuussutigineqarnikuusoq siuliani malillugu aaqqiisoqarniarpat naammagissaqqaarpoq. Tassanilu aamma nalunngilluinnarparput imigassaq annertuumik pisooqataasoq, kisianni aamma aanngajaarneq. Atassut Inatsisartuni marlunnik ilaasortaatitaqarpoq. Nunanit allanit nutaarsiassat saaginnariartigit. Gazami inuit 400-jut nerisassaaleqineq ukioq manna toqqutigisimagaat nunarsuarmi peqqinnissaq pillugu suliniaqatigiiffimmit WHO-mit uppernarsarneqarpoq. Meeqqat 101-it perlerlutik toqupput, taakkunani 80-it tallimat inorlugit ukioqarlutik. Gazamilu pissutsit ilungersunarluinnarput. فترة الحمل وفترة الولادة وفترة ما بعد الولادة كان، Nerisassaaleqineq pissutigalugu naartunera, meerartaarnera, tamatumalu kingorna pissutsit ilungersunartorujussuupput. Nerisassaaleqineq pissutigalugu sanigorujussuarpunga. Naallioqaagut. Assut ilungersorpunga. 70 kilomik oqimaassuseqarnikuullunga, maanna 46, 47 kilomik oqimaassuseqarpunga. Meerartaavalu naartuunermini inuussutissat naammattut pisimannginnamigit sanngiippoq. بسبب سوء التغذية. Nuunnuutsiga sanngiilluni kaapajaartitaallunilu inunngorpoq. Qimmit, qitsuit, kaniinat allaallu kukkukooq angutiviaq. Katuullit palasiata Ecuadorimi katuullit oqaluffiata silataanni uumasuutit qujagisat erngut illernartuutitaq atorlugu pilluaqqussummik tunivai. Oktobarip sisamaat illernartuutitamut Fransimut asiisimeersumut ulloritinneqarpoq. Taannalu uumasunik illersuisutut katuullinit isigineqarpoq. Uumasuutima Kiyosip pilluaqqussummik tunineqarnissaa pillugu maaniippunga. Ukiut arfineq-marluk piginikuuarput. Uumasuutit qujagisat peqqissuunissaat illersorneqarnissaallu pillugit aamma qinnunneqartut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Taekwondomi nunanut allanut unammisartut sisamat nunarsuarmi pissartanngorniunnermi Italiami Jesolumi ingerlanneqartumi peqataapput. Taekwondomi VM-ertoqarnera oktobarip pingajuani aallartippoq 13-iata tungaanut ingerlanneqassalluni. Nunarsuarmi pissartanngorniunnermi nunatsinnit peqataasut tassaapput Inukkuluk G. Lennert Andanenik qitequtilinni 12-imi unammeqataasussaq, Angutinnguaq Nielsen første daninik qitequtilinni 12-imi unammeqataasussaq, Maasi Davidsen 78 kilo tikillugit oqimaassusilinni frikampimi unammeqataasussaq kiisalu Lars Lennart Abelsen utoqqasaani fire daninik qitequtilinni unammeqataasussaq. Nunanut allanut unammisartut unammersuarnissamut piareersarluarnikuusut nunanut allanut unammisartut sinnerlugit sungiusaasutut angalaqataasoq Louis Nielsen ilaatigut oqarpoq. 12-imi unammisartut Inukkuluk G. Lennert kiisalu Angutinnguaq Nielsen Hollandimi sungiusaqatigiinnermut peqataareerlutik Italiami VM-imi peqataalersut Louis Nielsenip neriuuteqarfigai. Inersimasut sisamanngorpat unammillutik aallartissapput, VM-imut unammersuariartut 1200-juupput. Amerlasuunik naapitassaqarput puljeminnit, assersuutigalugu Larsi 16. 16. Nuna 16 taava, inuusuttagut nunat 40. Nuna 40 unammissavaat. Kakkaamut. Qanoq neriuuteqarpisi? Lars, illit? Tassa VM-iugami siunertarinerpaaq angumasassaruma pitsaanerpaaffiga tassa takutinnissaa. Ingerlaqqinnermillu kinguneqassapput tassa aamma tulliani taamatut kusanarnerpaaffissaq takutinnissaa. Qilanaarpit? Qilanaarpunga soorunami aamma nunarsuarmi pissartanngorniunnerugami. Paasisakka malillugit kingullermik bronzennannikuuvutit. Tassani aamma inisseqqinnissaq neriuutigaajuk taamatut angusaqarnissaq? Soorunami neriuutiginarpoq, kisianni aamma tassa nunarsuarmi pissartanngorniunnerugami Nunarsuallu pitsaanerpaat tassa aamma, nunarsuarmilu pitsaanerpaat unammisartut maaniillutik. Taava soorunami naatsorsuutit killilerlugit massakkumiinnissarlu pingaarpoq. Louis, illit ukiorpaalunni maannakkut sungiusaasuuvutit, immissinnut silarsuarmioqatigiit naapeqatigiillisi qanoq ippa? Soorunami imaattoq ilisarnartulerujussuuvoq aamma ilisarineqallattaartarluta pingaartumik aamma ukua unammisartut sivisuumik ilaanikuugamik ilisarineqallattaarlutik oqaloqatigineqallattaarput aamma nuannarineqarlutik unammillaqqissutsimikkut maluginiarneqartaramik taavalu ileqqorissaartumik unammisartuullutik. Taamaammat qanoq nuannarineqalerujussuusarput unammisartuninngaanniit allaninngaanniit. Maannakkut unammisartuutitit naak sulerivisi? Massakkut Larsi ilagivara, ukioq manna unammiartuutigaluni sungiusaasut ikiortaatut aamma ingerlagami. Taava illup qaavani nalunnguarput unammiartortuutigut. Ullumi ullaatungaa trænerernikuullutik taava suli aalaqqilaarniarlutik naluttarfimmi allamut saasalaarput. Unammisussaariarisi aqaguagumut ima kikkut siullertut unammissappat? Aqagu pisortatigoortumik unamminerit aallartissapput meeqqat inuusuttullu, inuusuttuaqqallu taakkua siulliullutik unammeqqaariaruni taava aqaguagu inersimasut veteranillu aamma unammillutik aallartissapput. Tassanngaanniit uagut malinnaanissaat unammiffiup iluani. Unammilluarisi angusarissaarluarisilu. Qujanaq, aamma qujanaq taperserneqarnitsinni. Inersimasuni nunanut allanut unammisartut peqataasut Elite Sport Greenlandimit aningaasaliiffigineqarput. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut, aqagu taamaalinerani nutaarsiasseeqqissaagut, qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluarisi.